oyo n'omugano bw'abakoro n'abakoronto korwa Kisi FM na mekenye bwobara mugano bw'abakoro na abakoronto tukurigereri Gamal Abdel Nasser olengo muraibu ense ya Egypt uze Misiri uliyete eira gusiria aba Israeli kolende agasirigwa mu basokano ataraikirania ebikole byaye bibe igo Gamal Abdel Nasser ako roberia kwenda kubasiria aba Israeli kolende akwe ogokwa kwa musiabano mwaka wiriwe mochi mikianda na 52 Muroberio iga ni wako rekodi wase studio ya Kiss FM asiribaga ria fundi wa mitambo Daniel Momanyi Marieta ne mekenye bubaranko watebya karibu Gamal Abdel Nasser no muntu oraite ense ya Egypt ase chingaki chitalenge ntambe nande nchalenge nke iga oncholete oseniga raite ama oncholorio ya serikali ya chinguru abwasa morusetie King Farouk 1 na ko bwatsia kumubeka Muhammad Najib oyobo igoba ameranitie nere magega na ko irali bagali ense yo eliyo gushugulikera gosegera aba Israel na aboigo kubasiria libaga aliyo okoligereria amangana y'abantu ba Misiri amonense ya Afrika igeri kirenga bakune abana bo monene nae norole SSE nyakemini etofauti ya rengegati ya Abdel Nasser amona abara bande ngeringa Abdel Nasser nigo anjete aba Swahili sana amona aba Afrika bande igiga kagera akamukwanira kwa menkuruma oyolenge omuraibu ense ya Ghana elinge amunyuome omwarabu korwa asense ya Misiri elyokworokenga Afrika negentekemo Nguruma akarurange kenekerengererie kia akamunyuma Helena Elisifadhi nomwana obo omutangani banyorete nigo amorgete Gamal Abdel Nasser Jinga kichaye Abdel Nasser karumura yo Misiri nigo yarenge obomenyo bwabalia aba agotamira ense yo balia bali kwenyolera obomenyo na balia bali kwangukurwa sechinse cyabo bali barenge abarwanereri bobosibole na boigo kobeka abantu batwara bosibole ase chinse ecyabo nyora nga Saddam Hussein noyo mobo etu obomenyo asense ya Misiri ekeratemete kumonchura Abdul Karim Qasim o Iraq ulende egasinya kingagejo Saddam nigalenge emyaka 22 yoka Gamal Abdel Nasser akamobo menyo asense ya Misiri jibesa jinyinge ale kwerendera necho kwegokya boigo kumubeka ase University ya Cairo komenta amasomo kingagejiga Saddam Hussein nigarenge omusahe omwesongoroli ubwate birengalie binene byokwirana asense ya Iraq erinde ko irobora ibwenselia esuguru nigare kogenda nonyendime week igare gutara numuyo oreke bono enyasole nigare kunywa nonye mu basugoro kagutara basigari tibare kumukuna ekiagera nigo bamanyete ngoyo nigare ndire numura ibwenseyo Gamal Abdel Nasser Inga kechi chonsi Saddam nigarengera tingana kya kuirana ense yaye achikoba omurai kulende inumugano turache tuligereri naende chinga kichinde igoro yaye 1958 Nasser nigo arenge abwate emirime menene yokoroberia na gotema kubeka orogongo rwa Afrikamo nonyemagega yaye obwate ekerengereri kende kyogotema ngaka nasiri aba Israeli Deregete mwaka bweriwe mochi mikianda na 1963 igarengo yo mobo asebali baraete omoroberio bwokorosia abo mu Africa dokorka Organization of Africa Unity ukuburukana kwa barabu amona aba Israeli na kwa morushetiereru ikagera bono agaswago kora ekebirengereri byaye ebitangani bya moete kababulia abarabu bande bechinse chinde kogenda gokonya abamwabo abande abukonyora abasaganirwe amonense ya Israeli kubulio koigani gokwa bagogete sana abamenyi gose abantu bense ya Jordan muraibwense ya Saudi Arabia Morocco Syria na Palestina ndegere linyolenga chinse chonsi na kwanire ejiga ne chinse chia abarabu nanya Morocco kere asorogongo rwa Afrika Misiri boigo negere y'abarabu nonyekere asorogongo rwa Afrika Konzi bagaita ba nagotema na boigo kulia chira cyo kwenda korokia aba Israel ekikiagerete bunda tiamera magunchara Gamal Abdel Nasser nigo ararere tiense onsinga mbasoe asense ya Israel na kobasiria pi na ense yote kororekanalinde kulendera manyingoka ararorekane asense yo
ingaki ejo Israeli nigo bagendererete kuyarigania unerikire ng'a abo monene nigo bakorawa no monene Israeli ekiyarigani paka egaika kero jaji goika tariki 5 mutienyo gatano nomo 1967 enseyemo ya Mambia Misiri nechinse jinde twakwana Jordan, Saudi Arabia, Morocco, Syria na Palestina kubagendererete kugenda kuyarigania gusiria Abaisiraeli bakabatubukira enseyemo ya Mambia bagasoa asegeti kya Misiri asebiti bya Misiri bidi by'ekisegi by'ekindege cy'ekisegi na asege kegeke kindege 300 kya Misiri kikarara What are those people gonna do? Tie binge byenseyo biri byegenire bigasaliwa igege kenaende Abaisraeli bagasagana majesi yambeo abense ya Jordan amona Syria nabo igo gusalia egetie kemugie chindege ase ense ya Syria What are those people gonna do? Asesegiyo yairete amatuko 5 Israel ekaira chingongo cha Yerusalem ebitunwa bya Golan ukanda wa Gaza na boigo ukingo wa magharibi wa mto Jordan amo nensemo ya Sinai Nzi ya Israel ekamentekana mono ase obonene bwaye gorwa 8,000 square kilometers wika 26,000 square kilometers asobonene bwaye Abantu ba Misiri bakamunchukira umurayi bwense ya Misiri Abdel Nasser nabasoa kumwemurunganiria buna ekawaida yaba Afrikere asengenjo Sinai nigo ebalire Misiri nonyakere ekengumbu kia enselia ya Asia asayo nigo ale kilomita 50 nomo 1000 square kilometers obonene bungana ense ya Rwanda na Burundi gochibekiramo nao edaracha yogutambukira korwa ense ya Afrika goja ase ense ya Asia Misiri nero ense ebwate amalimabire ase continent Africa amona Asia Kamal tegeneti egekore keiga anyorete buna chingongo isano nemo chia Misiri ichiachire kagenderera kolengereria mono andake obwesongorori boli bwagerete kurulitanga ni konyora airire the Suez Canal eyo yateneire n'abantu ko UK amona France na kukwagereta ke akaruranga nonyenesegiye ya Israel naba akoyenyara mutegereria munongo koreresa mentangani nzemo ya kabere ntoche toligerelinga naki arwanete naki anyarete kuhirania Suez Canal wecha sense ya Misiri egendukia moete ekerenga ekenene nabo igokoruranga nabakonyara kurwania aba Israeli ebintu byonsi byagerete mbaka goika oguko kwaye Morobirio yoiga nigo oareganigwa na koretwa sore amona inche mekenye bubara orekodiwa ase studio ya Kiss FM kote bitumire nande chinga kichinde Oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto bunore twasore na Kiss FM enka Njomogusi